Je n'ai pas besoin de vous pour ranger mes vêtements. Partez, vous m'encombrez, dit la vieille en sautant. Pieds joints sur sa valise, on aurait dit Popeye. Elle avait encore la souplesse des abeilles. Et d'un pas décidé vers la gare Saint-Lazare, tandis qu'on faisait semblant de pleurer son départ, elle s'en allait trottant, son bagage à la main, avec 2 ou 3 pauses pour se tenir les reins. Je n'ai pas besoin de vous, dit-elle au contrôleur. Laissez-moi ma valise, j'en ai pour un quart d'heure. L'hospice est en banlieue, on dit que c'est un château où les vieux jouent au Scrabble et aux petits chevaux. Moi j'ai horreur de ça, comprenez-vous monsieur. Je n'aime que les westerns avec plein de coups de feu. J'ai vu 14 fois l'infernal chevaucher. Je vous le raconterai bien, et nous sommes arrivés. Je n'ai pas besoin de vous, dit-elle à l'infirmière. Pour déplier les draps, laissez-moi, j'ai affaire. Alors de sa valise, à l'abri des regards, elle sortit 20 bouteilles d'un célèbre pinard. Descendit au salon où les vieux et les vieilles jouaient aux petits chevaux en se grattant l'oreille. Bonsoir messieurs, mesdames, je m'appelle Fanchon. L'un d'entre vous n'aurait-il pas un tire-bouchon? Je n'ai pas besoin de vous, disait-elle au médecin, en élevant vers lui son 3e verre de vin. Tandis que les vieillards, autour de la pendule, chantaient à 4 voix la grosse bite à Dudule. Et l'on vit ce spectacle, combien ravissant, de 80 gâteaux quittant l'établissement, afin de ratisser les hospices du pays, arrachant à la mort les moribonds surpris. Je n'ai pas besoin de vous, disait-elle au curé, qui sur le lit d'un vieux s'esquintait à prier. Vous voyez bien que ce cadavre n'est pas mort, s'il ne respire plus, par contre il bande encore. Un petit coup de branlette remettra sur ses pattes, comme un coup de manivelle sur une vieille Juve à 4. Maître révulsé, tombé les bras en croix, il respirait encore, mais il ne bandait pas. Je n'ai pas besoin de vous, répétaient tous les vieux, chaque fois qu'un député voulait s'occuper d'eux, car vous n'avez pas su vous occuper de nous, du temps où nous avions encore confiance en vous. Tous vos moyens sont bons pour gagner la coupole. Si les morts qui ont voté, vous auriez la vérole. En tant qu'improductifs, nous ne produirons pas un imbécile de plus à la tête de l'État. Je n'ai pas besoin de vous, dit-elle au nécrophage, qui l'a poussé dans le ghetto du 3e âge. Saloperie de technocrate qui inventa cette formule. Du haut de mon mépris, saloperie, je t'en prie. Bien là, c'est la première fois que je dis un gros mot, et tout en se servant un grand verre de Porto. Elle fit un bras d'honneur, on aurait dit Popeye. Elle avait encore la souplesse des abeilles. Elle fit un bras d'honneur, on aurait dit Popeye. Elle avait encore la souplesse des abeilles.